yeka ukuzibulala awufunwa ulahliwe yamkele lonto suqhubeka ucinga ba ulahlwanga ngoba ingqondo ayiziyamkela lento adasho hayi akuvumi ndiyamkela akuvumi yamkela yenzekile bekwenze njani bekwenze yani yabona nje bomama indaba umdidi njengamanje nje fusek sidliwe bafana idliwe indaba okuthengisa kumele abe ngaphakathi nje manje fusek nje umdidi nje fusek siphetha ngaphela izinto yabona mase imgodo idla umoba isuke siyiphethe kwangampela-ke manje izinto phezu kwalokho kodwa kunosathane abasastili abazoba nesibindi sokucela imali ngicela ifavor eyibona indlela ukuthi indlu ziyabheda imgodo idla umoba Kanye West and Black Coffee. Black Coffee and Zex Bantwini. Zex Bantwini Nandi Mngoma. Nandi Mngoma and KO. KO and Big Zulu. Big Zulu and DJ Tira. DJ Tira and Tengane. Tengane Kwazintsele. Kwazintsele Nam. So yamazi Black Coffee. Relationships fall apart. It is why. The best we can do is Sendo. Tikanje kaloku. Ndithi Ngoba uthi clock it. Itikanje to clock it. Itikanje kaloku. Clock it. Ithi clock it ke. ndithi plastic plastic azange esikole ipapa loku lo ngapha phakathi single boy Apakethe lepindi. mina ngeke ngidle so angeke Ivoro ngefosha hayi kanjani so yenza nje usuthe nje kamnandi moya inyama yani Bese. mkhwethu nonkomo Sekunzima nyani construction workers. kunzima bafowethu ngiyabona ekontrakeni kudliwa kanjani yo hayi okay uncle ngiyabonga manje ngibanga lifosholo vele lihlile lapha yazo hayi amani hayi okay uncle hayi Exi Angeli, I was just checking up on you, dog. You good though? What's popping, dog? What's ke o rata on text ka English and hanga teme ke bu English le wena you wouldn't even comprehend everything that I have just said to you. Like my English is so midverses to the point that you can't even understand what I'm trying to emphasize to you. Wabo. So stop texting me in English when I wanna because hanga teme na ke bu English you wouldn't comprehend the verses or the shit is this boring. Please. Yey ipatlam lesekuvele kwathatha isikhaftini lesirong endlini. Hayibo. Uvele ngathatha lesikhaftini sejam Nkosi yami. Sengilibele ngicobhoza ngomunye oshane no5 yo. Khangela ophethe isonga I'm sure ukhona lesonga. Yo. Yo. Nake nale stress guys. Nale stress. Ilankohlakalo uyibona iba inoba kulomzi kukhohlakela umama ukhohlakele nepali zobi yadi ukhohlakele namacingo ukhohlakele nenhlanti zalomzi nenkomo Cingo likhohlakala njani? Hayi le bari du yazwana man. Kibaseke sibone last week ukuthembisa. Dissolve
Tipo separate. Ratanang society. As mudanças de temperatura exigem atenção o ano inteiro. Atividade importante. Os idosos costumam sentir menos sede. Por isso, esperar a vontade de beber água aparecer pode ser um erro. A hidratação precisa fazer parte da rotina, mesmo nos dias frios. É mais difícil. Chairman wakwa itsha le kuthiwa Yokohama yona into hayi bengathi yiphanato yho ngomnye ubhenca isimilo laa nto hayi ngathi yiphanato ngathi yintoni mani laa nto ubhenca isimilo laa nto laa Yokohama laa nto lisebhotileni elihlaza suka Yokohama ayibotywala laa nto le zophinde ndiyitye laa nto ndayitya nosigwegwe laa nto yo wayekhaba abantu usigwegwe ngalihashe efundweni heyi akandoyikisi usigwegwe apha Hayibo. Hamba manje. Jole tip le esitulweni ibizovuka sakhona isitulo. Yazumani gigs le mascot. Enqima yenzela abantwana ke mna ke la. Salide ndiphinde ndilwa lesibhanqa. Izinto ezingena nkathalo ezingahoyanga. Ndalwa ndanya, abanjwa ndanya. Ndaphakamisa inombolo kwaqhuma Wo, phakamatshe. Lukangezinye Thixo. Abanye bebenomsindo xa besenza le keki kuba bese kuthiwa mabatshayise baqonde okokuba inene mabayenze kuba nqena ugqithwe emsebenzini. Mhlawumbi ezodlanga ke Thixo zabo bantu bebenalo msindo uhle umsindo wabo. Nomntu athe wasikela indawo engathi inkulu torhwana azancedwe secabam abone le yam ingathi incinanangeza ngoku nangona phakathi amehlo. Unjani umbali carrots? Carrot ugreen njengotshani ya. Ugreen nawo njengotshani. Ngoba ukwazi ukuba orange, akwazi ukuba orange Akwazi ukuba orange. Hayibo. Hayibo Tipo lo. Tipo. Mali yam fondini. Mali yam. Yayi. Kwanza ungenele. Uyajabulisa uTipo. Adidas ka Mr Price. Kodwa sukusindala la moshe kuzuthi dala funa abu nomuzi ngala. iPhone yakhe yapete. Pende. Una susa la. Ayibona leya. Ilele kobudu buthongo. Kodwa uzujonga nxa nishukumisa liphepha le chips le lekese. Uzuyijonga izawuvuka. Ushukumisa liphepha le chips elelekese. Izawuvuka. Zinje hayi zinje ngoba. Ikhona. Yo.
Damn. Nyawo zephara. Aibo. Okay. This man. Ngola nomkhulu wona sengola. Go. Hey! Nalibona i-toilet lithi out of order. Mara already kunomuntu ohleli phakathi. Kuyile lamakaka lapho. Asakuso order baba so. Brenda Fast. Nani pi? Nobanga. Son Stevens. Oh. Amthatha son no Yvonne, amthatha son Stevens. Yvonne chaka. Amo Yvonne. Umyekela non Brenda da. Liphele ya. Hayi mo. Angizange ngithula ngami nakakakazi. Angizange ngithula ngami na beach. Go khanda nangitrend njana. Okay, umimehlo kwedini. Akala xesha wavuthela i-saxophone ne. Ngingakaqaphi imehlo ntwana yami. Hayi. Jonga. Bengipithi trading ngempahla. Ngika ngilungisapha sana nami. Uthi bunxiba la xesha lakho Jane, apho uqazuli lapha. Yo. Kanti nangoku impahla endiyithengayo. Ayinamthenga zezinye iitshomi zami endifana nazo. Okay. Yambona mos na uthi nesunxiba lamzi mos. Yeah. Yambona mos na ichoma minxiba lamzi mos. Oh, efuna umbethe uBrenda. Oh, namnqinqi. Namyeka lo, waske wenza izanto zotaka kwakhe man. Waske wataka qona Tsikelwa ile out echomi yami andile nabe. Tsikelwa andile nabe. Aske wataka kuma-brain. Prank on my grandma. Student combo for abantwana besikole 450. Uthi uyakwazi ukuthenga ityala then uphinde ubani ubhatala kancinci 450 ucela inkxaso yenu. Yake. Ikhombo nalento. Ikhombo lento. Into nantoni koni lapha hayibo ayikho inteta ikhombo. Wathi mina into yabantwana besikole hayibo ayokhombo lento. Lento nje. Ayikhombo ndiyayazi mntanami. Ayokhombo le. Ipasile le nento zebantwana xa hayibo. Ikhombo ndiyayazi zakhe hayibo. But uchipho nje bamgulile umuntu uchipho because iphuma ingeyonto iyi-1 ziphuma zininzi ziphuma zininzi phakathi laa nto yazo qha. Xatsho uthini uthi singaphi phakathi? Kwi-orange apile iyogurt into nenye. Zingaphi phakathi Sinejuice and then ngoku ziba khona ezinye izinto ziphumayo ke uphakela 450 kaloku qha ezi into nje for ubonisa. I-450 ngelaphi kwento ezincinci. 450 kwezinto ezincinci kangaka. Hayi mani ayikho into ithethayo wena. Ngani understand necela xesha shomi yami torho ibusiness yakhe iyaqala business. Ibusiness ye-450. Uthena iqala nge-450. Umuntu uqala kancinci ngemali encinci kaloku ye-450. Yena iqale kancinci waqala ngo-lollipop nelekezi. Ayoqala ngento ze-450. Kaloku manguni abantu bazama indlela zonke for bafumana imali kaloku because abantu abanamali yebo. So umuntu ufuneka afumane imali ngandlela zangafumana ngazo because Angayi understand into ipasile A1 yi-450 okanye zininzi. Okay, zininzi kwiplastiki enkulu nje ngokundibonisile apha. Aphi le nto. So ezapha plastic zibe ninzi kwiplastiki enkulu zibe ngapha. Hayi mani wena ndivale into ethayo. Thank you dad. Ubabane wena uthumqela. Chini. I may act like I'm okay, bro, but deep down, I was jealous of our bantu bakwazi uzithutha, bro. Phiko umuntu wezithutha fanini, okethetha fanini yazithutha. Inkomo zehlanga ngomtyibilizi, uyazithutha qha fanini. Ayikhenye into fanini, bro, like nizithatha apha eziduku. Like ngubani ogcina incwadi eziduku?
Inkomo yahla ngomtyibilisi. Yeah, that's very funny. But ke Fondini uhambe uyoziphanda ngubani uzokwazi nawe ukutyibilika pha. Yebo? Because ayikho right into yoba ungazazi bongubani. Zazi mntakwethu. I hope you enjoyed today's video bafethu. For more similar content, make sure that you do subscribe. Until the next one. Salute lapho. Money, come and vibe with me. Real South Africa is what you see. Funny reactions, hidden gems. Culture people, we discover them. Every journey tells a story true. Welcome to Amani. This adventure's made for you.